izina n'iryo muntu niko barundi babivuga ni ijisho nyene ni kwa kundi gusa ijisho nkukumva ndi ngaha nkaba ndiko ndabona nk'ibiba muri ville sikuvuga ngo abari jewe hanundi ambere ijisho biriko biriza ku nguvu zidasanzwe ni ijisho tubona akora utuntu twinshi kandi ama video atandukanye abantu bakaniyumvira ati mbega kuraba ajya ama emission yose asohoka mu gihugu umuntu umwe ku wundi ukurarondera uri ukurarondera umuntu aho yadekonye canke naho ikintu yavuze gitwengeje wo kwereka abantu bigutwara umwanya munini mbega uravye ama video ngene asohoka jisho n'uwe buhinga akoresha kugira ngo video zose zisohoka azibone hama ashobora no kuronka utwo ashobora gufatanya umucunguzi ni kwa kundi nyene nemeye nambara igitsibo c'amahwa kubera iyi industry ndavyihebera kwihebera ikintu ntavyumva mu gitondo kuva 6h gushika izindi 6h mba ndi muri iyi industry kugira ndabe ko yovaha ikaja biraje utubwiye ivyo ako tutabeshanye jisho mu buzima busanzwe apart y'ibi turiko turabona kuri Instagram na Facebook no ku mastatu y'iwacu nibihe binakora ni na jisho rimwe na rimwe abaririmbyi ubona ko basigaye banatinya mu interview zabo ngo aho jisho ntagufate no mu commentaire basigaye batwandikira ngo jisho ngo wabonye akakantu ariko man usigaye uri gisasu kirimbuzi gitera ubwo bakora ama interview ahubwo bakomeze batinye cyane kuko iyi industry yo kuza gufiniramo cyangwa kudekoneramo baze biteguye kuko nubundi ntibirahagarara bakomeze kudekona ijisho ntibabana twama twabonye tujya tu video ariko ikintu cya mbere nkeneye kumenya bijya bintu byo gufatanya tu video ukadutwenza ugasanga Instagram ni wewe Facebook ni wewe ku mastati yacu ni wewe vyaje gute jisho yabikuye he yo yesp ku bandi bantu bo hanze canke naho ni ibintu vyamuje mwuko nyene dusanga ariko aradutwenza Hello boys and girls, inizera kumeze neza kwa kundi ahandi ndakubwira ko ari Juste Girl aka Dreamer from RSA aka Black Man Jisho ni Black twavuye muri studio kugira ngo tubazanire bishasha twavuye muri studio kugira ngo tubabwira amwe mu makuru adasanzwe bamwe mu bantu bari bapoteye abandi bari nyegeza abandi baradukubita amacenga abandi turababwira ko twabamenye ariko baratwikawusha kwa kundi ahandi benshi mwaba mukeneye kumenya wari we benshi mwaba muryoherwa n'ibikorwa vyiwe benshi mwaba muri ko muratwenzwa n'ibintu iminsi yose yamariko arakora sundi bamwita jisho kwa kundi ahandi mukanye gato ndabwira ko kumuronka vyatugoye ariko ntako tutagize gura ducoye kumuronka ndakura musabrara na fresh sana urameze fresh ndashima Imana n'abantu bake cyane ushima Imana n'abantu bake cyane ego kuriki ushima Imana n'abantu bake urazi ko abantu benshi atari beza ego abantu yivuze ko atari beza ubushatse kuvuga none man kandakubaze broski ntuzi ko abantu twidogera abantu kandi tukanashima n'abantu rero ndiko ndashima abo bantu bakeya ego kuriki batoba benshi nibo babenshi kuko urazi ko bunyegari bwinshi butimba kwa kuri ahandi dufise amakuru menshi bamwe twarakubona urengana abandi tukakubona uri umuntu asanzwe mu nyuma barikeka ko ari wewe rimwe na rimwe uranabihakana ariko uno munsi nkaba naje gukoresha bose baguma bambwira ati nujya jisho uranangora cyane benshi turanavuga ati mbega uwo jisho agorana gutya nibiki ni wewe jisho murazi ko mu migenzo y'ikirundi byahora biri ku bakobwa ariko mu migenzo y'ikirundi kirazira kwivuga ahubwo ibikorwa nivyo bigenda bikavuga ego ibikorwa nivyo bigenda bikavuga ariko ikintu nkeneye kumenya kuko urabizi yuko abadukurikana credibility twadutakaje credibility dukoresheje utari jisho kandi atari jisho ariko twama twabonye ibikorwa vyawe kubera iki jisho uyu mwanya wose yari yagumye mu gacere atashoboye kwiyerekana oya nobu sikuvuga ngo navuye mu gacerere ahubwo ni kwa kundi umufaransa avuze ati ni nka afraganderi gufatwa afraganderi ego kandi nobu ni kwa nyene nafatiwe reme en poche ahandi hoho ubundi aje kumbaza sinamubwira ko ari jewe ego kubera iki mu TV online yose ushimye guha ikiganiro UMUKUBITO
oya umukubito iyi TV online nabonye ifite stability ni TV online imeze neza cyane niyo mpamvu kandi nta n'ahandi hantu udashobora kumbona oya kubera ko utagomba guhereza ibiganiro andi mativi andi mativi online si kuvuga ngo ni ukuyafobya cyangwa kugira gute oyaha ndabishimye kuha umukubito kubera nabiyemo nabibonyemo potential gusumba izindi ego hama ikindi cyo bari giki gituma jisha akakanya kose yaramaza atagomba ko abarundi n'abarundikazi babona ino sura bamwumviriza bakamenya ivyiyumviro vy'uno musaza oya si kuvuga uko nkuko nabikubwiye byose turavyemera ariko si byose bitugirira akamaro cyatumye ntiyerekana kandi n'ubu ntibabone ngo bambonya ndashobora no kuzimangana kandi si ukuvuga ngo na masikise si oyaha jesi nkene amasikise ahubwo n'urukundo nabikubwiye ni vya bindi bigaruka muri la modora patrie ni ugukunda ibi bintu ikintu ukunda naho atani franga na rimwe cyoguha ariko ukagikora ugikunda nta kindi kintu bisumba ivyo nta kindi ciza bisa nkavyo gukora ibi bintu n'urukundo si kabisa si urabona ni washaka ni interview tugiranye naho yobona umuntu umwe ahubwo nashima hari n'abakunze kuvuga bati abantu iyo bakoze akantu gato biba bikenewe ko amenyekana kandi binamuteza imbere n'abandi bamenye ko ivyo bintu abishoboye ubwo kubona jisha atabigize ntafite izindi mpamvu zituma atagomba ko abarundi bamenye ivyo ashoboye oya si kuvuga uko bakamubona oyaha none ugira sinziranye n'abarundi ntitwirirwana ntidusangira mu buzima bwa buri munsi ariko nta gisumba ico kumenya pare y'ivyo oyaha ibi birahagije Vyaravuzwe cyane ko jisha aba mu Rwanda ataba mu Burundi biranavugwa cyane ati uno muntu ntimumuronderere ngaha ariko tugusanze ngaha mu Burundi jisho yagiye mu Rwanda yari abavuga ivyo barukuri cyane nasi uri jisho oya n'abandi bavuga ko muri Canada bamwe bagataba mu Bwongereza abandi ngo Afrique du Sud abandi ariko ndi umwana w'igihugu ndi ngaha yego cyane wajeje oya nta si ngombwa ngo bimenye ariko none nusanze mu gihugu ugira wafashe indege ngo usanga hondi wafashe indege oya ndi ngaha twama twabonye tujya tu video ariko ikintu cya mbere nkeneye kumenya bijya bintu byo gufatanya tu video ukadutwenza ugasanga Instagram ni wewe Facebook ni wewe ku mastati yacu ni wewe vyaje gute jisho yabikuye he yo yesp ku bandi bantu bo hanze canke naho ni ibintu vyamuje mwuko nyene dusanga ariko aradutwenza oya kuvuga uko umuntu wese abafite inspiration umuntu wese uzobona ngaho kwisi ikintu cyose akora abafise ahantu yakibonye gusa sukwiyamenyera canke ndumwe ngaha mu gihugu ariko afise aho yabibonye nimba umuntu wese uhora ubona ngaha kwisi icyo akora cyose abafise ahantu yagikuye nta muntu n'umwe abura inspiration mbeba shamvuga simbona icyo navuga ariko umuntu wese abafite inspiration yego uwasoma mu byiyumviro vya jisho yosanga yiki sha tari imana umva usanga yiki nta kintu na kimwe usangayo nihe migambi yakazoza ka hafi ya jisho nta kindi kintu nkeneye no kuduza industry urabona ahigeze icyo ndi coco naho yoba 2% ndafise ico nongeje ko kuri industry
Jisho ubu yohura n'abaririmbyi nka batatu kwanza nk'ikiri ngaho nyene abaririmbyi benshi bama watoye utuntu twabo ugafatanya ama video n'abandi benshi cyane je mpora niyumvira tujya tu video twaninde wadukuye he tujya tu video ukura hana kugira ivyiyumviro bihure vyo bigutwara umwanya ungana gute kugira ngo ushobore kuvuga ikintu ugasanga yishoye n'ubundi muntu batari kumwe bigasohoka ari ibintu menga ivyiyumviro bari bavyiyumviriye hamwe. Oya bijya bintu bisabana umwanya ikintu cyose n'umwanya ndatekana nkaraba ivyahariya ivyo hakurya ego nkaraba ibintu bihura bisigura ko Jisho yamari mu kazi umwanya wose ninde zozo ngira baramaze kuzimara zose sha ninde nubu ni yasohotse kwa kabiri ndahetse oya hoho inbox yamayuzuye ku bamwe atitora akavideo ramungirire kugira ngira sore indirimbo ikiniki urabibona nawe ariyo nkavuga ati inkoni hiri gihe ntihiri inzara ariyo nawe uvuga ati ivyo nsindimwo banza murindire gato exactement bisigura ko Jisho atari umuntu ushobora kumanipira canke gukoresha mu bintu vyakushaka birabaho urumva nkora ibintu uko ndabishaka nkora ibintu uko ndabigomba pana kumbwa ati kora iki canke iki ariko vyose nta mwana n'ikinono ko abaririmbyi bose bari ngaha mu gihugu ndabakunda biraje turatagwe kubona utu video twiwawe turadushwayemwo turatwenze ikibazo ca mbere nkeneye kumenya wabizanye umuntu mbere yahe gukora utu video ukadufatanya ugafata amajambo juste gare yavuze naka bigahindiramwe ikintu gitwengeje cyane kubera ko wabizanye umuntu mbere yahe oya muntu mbero ni kwa rukundo ni yaramudora patrie kandi ikaba gukunda industry no gukunda industry ya kabiri gatanindwi niyo ntumbero vyatumye ndabizana ego kabiri gatanindwi hariho n'abantu duhereka kuvugana nabo bavuze ngo nta industry mu Burundi hari ku bwa Jisho industry mu Burundi irahari cyane ntayihari oya industry irahari ntitwareka kuvyirengagiza kuko ntitwavuga ko idahari kandi tubona ivyo ikora bihari ego ni nkuko twokwirengagiza mushobora vyose kandi tubona ibikorwa vyayo ego oya kuvuga uko tujya tu video no kugira basi ntuvuga gasopo canke iki abandi abaririmbyi urabona hari abaririmbyi bagenda mu interview bakitwara uko bashaka mu kwishura ntibishana ubwenge ko hari nk'inkebuzo akibuka ati ndekonye Jisho ari karambona kandi ntibaba babeshe koko ndi Jisho rya hose niko abavyita Jisho ndi Jisho nyene baba bakubonye mwisite iyo zina rya Jisho niko ubwa mbere niko wahora witwa cyane nakantu wifondeye uko nyene bivanye ko ari kwitwa Jisho oya izina ni ryo muntu niko barundi babivuga ni Jisho nyene ni kwa kundi gusa ijisho nkuko mba ndi ngaha nkaba ndiko ndabona nk'ibiba muri ville sikuvuga ngo abari jewe hanundi ambere ijisho biriko biriza ku nguvu zidasanzwe ni Jisho tubona akora utuntu twinshi kandi ama video atandukanye abantu bakaniyumvira ati mbega kuraba bijya ajya ama emission asohoka mu gihugu umuntu atumwe ku wundi ukurarondera uri ukurarondera umuntu aho yadekonye canke naho ikintu yavuze gitwengeje wo kwereka abantu bigutwara umwanya munini mbega uravye ama video ngene asohoka Jisho n'uwe buhinga akoresha kugira ngo video zose zisohoka azibone hama ashobora no kuronka utwo ashobora gufatanya oya sinokikubita mu gifuwa hajya habantu bafasha muri utu n'utu gusa ntumushobora kubamenya ariko nanje ndagira ubushakashatsi bw'iwanje ariko buri interview yose yatanze mu TV online bona ngaha mu gihugu ntegereza kuyikurikirana igisohoka nanje mba ngiyeko umuntu rero ngaca yiyumvira ati mbega Jisho batagira ibindi bintu akora wifatanyije n'ibindi bintu ubwo birakorohera kuraba ayo ma interview uriko urakora n'akazi kawe ka misi yose
oya ni nko sindi bugigire umwana w'ikinege ngo Imana yaduhaye ngo kugira ngo iducungure ariko nanje nabaye umucunguzi w'industry nta kindi kintu nkora kiretse gukurikirana iyi industry iyo uvuze ko Jisho yabaye umucunguzi w'ino industry abashatse kuvuga iki umucunguzi ni kwa kundi nyene nemeye nambara igitsubo c'amahwa kubera iyi industry ndavyihebera kwihebera ikintu ntavyo wumva mu gitondo kuva 6h gushika izindi 6h mba ndi muri iyi industry kugira ndabe ko yovaha ikaja biraje utubwiye ivyo ako tutabeshanye Jisho mu buzima busanzwe apart y'ibi turiko turabona kuri Instagram na Facebook no ku mastatu y'iwacu nibihe binakora man sindi buvuye ngo ibindi binakora ariko ivyo nkora nibimubonesha amaso ntubona ko ibimubonesha amaso bihagije akosa akazi nakazi kubwa Jisho ati niyatokora ibindi birakwiye birakwiye bino bintu haciye uri kurabikora ariko ndakeneye kumenya bino bintu kandi abantu bariko barabikunda cyane Jisho uburizina je ndakeneye kumenya urabona ko hari cyo byafashije ino industry ya 2-5 indwi nawe n'impumyi irabibona n'impumyi yabona ko ari ibintu byafashije cyane n'impumyi irabibona ko urabona ko basi byabivanye kuri rimwe bishira kuri 2 n'umuntu wese naho yoba ari impumyi arabona ko ari byo byafashije kandi turacyari nko kuri 6% ntituragera aho dushaka nimuragera aho mushaka iyo uvuze kutaragera aho ushaka Jisho afise vision yahe kuri uno muziki umuziki nkuko je nawe ufashe ndashira ku bitugu shaka kuwuvanaha ndawushire ahandi hantu iyo uvuze ahandi hantu ni he basi ahandi hantu hahandi umuntu wese atitegere atibaza yuko ko wogera uwo muziki bije ku nguvu zidasanzwe ni na Jisho rimwe na rimwe abaririmbyi ubona ko basigaye banatinya mu interview zabo mva ngo aho Jisho ntagufate no mu commentaire basigaye batwandikira ngo Jisho ngo wabonye akakantu ariko man usigaye uri gisasu kirimbuzi gitera ubwo bakora ama interview ahubwo bakomeze batinye cyane kuko iyi industry yo kuza gufiniramo cyangwa kudekoneramo baze biteguye kuko nubundi ntibirahagarara bakomeze kudekona Ijisho ntibabana biravuga ko mu bintu vya mbere bituma utaboneka utashimye kuyerekana ari uko Jisho yoba yatinye yuko burya bu video kenshi usanga wasarishije umuntu aho yadekonye canke ibi nibi abaririmbyi bashobora kugira nabi abavuga uko wabihenda Jisho oya ntibihenda urazi yuko umuntu wese abafise mbere bivuga gute mpamvu objectif yiwe ariko si kuvuga ngo nukubasarisha cyangwa iki ni nk'inkebuzo none nkubaze naho uri kurambaza inkebuzo nimbi mu migenzo y'ikirundi niyo rero ni inkebuzo kandi umwe namukebuye ndazi ko atadusubiramo cya kintu azogenda muri interview yitonze avuga ati ngira mvuge ibintu biri ku murongo yego azogenda muri interview avuge ibintu biri ku murongo biraje ku nguvu zidasanzwe Jisho ariko akora ibintu byinshi cyane turabona yuko biza vyamaze gufata inzira ariko umuntu agasura akiyumvira ati mbega uno Jisho no musi baramubonye ku makamera kuyifuza gukorana ama projet na Jisho cyangwa akeneye kumubona amaso ku yandi biba bimeze gute navyo kumbona amaso ku yandi abanzi babo baranzi ni nkuko nawe wamenye ati Jisho no ariko akamenya mu kirundi baravuze ati akamenyero akica inkware age nawe udadoswa kumbona uzokomeza umbona kujya nyene ntumbona rero abifuza gukorana nanje mbe nababwira gute barazi ko bahora bambona yego hoba hari umuririmbyi numwe murahura ukamwibwira canke naho akakumenya akavuga ati urakora ibintu neza cyane nta muririmbyi no mwanzi kubera ko utabiyereka canke bo batakwiyereka
akamenyero kisha intware nta muririmbyi wasi kuvuga mvuze ngo akamenyero kisha intware hari ukundi kuntu nashatse kubibonekesha ariko biba byiza kwigumira ahantu rije nyene mu buzima busanzwe umuntu agirwa n'abandi kandi ngo inyakamwe urabizi mu Burundi ngene babivuga umuntu avuze ko Jisho ashobora kuba atakunda abagenzi bimeze gute nkene kumenya Jisho mu buzima busanzwe ameze gute abayeho gute n'abandi bantu Jisho ni nka kwa kundi k'umunyagihugu wa buri wese wo muri quartier ndasangira n'abantu basi ndavugana na muntu buri wese muri quartier ndi kwa kundi nyene ubona buri munyagihugu gusa urazi ko atari ngombwa ibintu byose umuntu abishire ku mugaragaro bimwe biba biri private hari benshi bakunze no kuravuga ati uno mutipe akora nk'umu espion turabana tutamuzi bwa bundi ni ngombwa kandi naho byanditse buri muntu ngo amenye ngo ibyo umuntu akora ahubwo nawe nkeka wampaye fake nubwa mbere mbonetse ku TV online nimwe mbonetse kuri kamera muri kamera zose zo mu Burundi nubwa mbere mbonetse ikintu gikomeye cyane ku mukubito nibaza umukubito nyene ni kwa kundi nkuko dugitangura nakubwiye ko umukubito kwa kundi mu Kirundi bavuze ati hejuru umugabo ha mu wundi kandi mukuru we yamafise mukuru we nabonye umukubito ari ngombwa bije ku nguvu zidasanzwe ndakene kumenya uri mu bantu bakurikirana umuziki byinshi wama wabibonye ibindi navyo urabibona kimya uno muziki w'Uburundi ubunugeze umuziki w'Uburundi wavuye aho waruri uraja ahandi twabivuga yuko umuziki w'Uburundi ko waruri demira ari kumeze harabonetse iterambere twavuye tujahe nibe twishimira nibe ibintu ubona ko baririmbyi wewe wamo unabari ruhande kimya rimwe na rimwe atavyo bazi ubona ko bohindura umuziki w'Uburundi icyambere twoshimira niki nta muntu yarazi ko umuririmbyi w'umurundi yogenda hajya akagenda mu rushanwa agatahana miliyoni 15 nawe ubwawe kuva ukiri umwana hari umuntu wari bwumve umusitari w'umusani yarose miliyoni 15 kwera umuziki ntibyahora biba kiretse primuziki ariko apare y'ivyo umuziki w'Uburundi ugeze ahandi hantu gusa twoca tubyishimira ahubwo turacabandanya turacari nko kuri 43% urumva izo 57% ko dusigaje intera ikomeye cyane kuvuga ko dukomeza inguvu kugira dukombrero vide yego dukombrero vide izo 50% kubwira wowe uzuzuza ubona ivyo bice bibura hehe mu biki kuvuga ngo zibura aha naha buri murundi muri musane wo mu Burundi wese yihe iki kibazo ati haburiki ariko bakore ikintu ca mbere man n'umuziki mwiza n'umuziki mwiza nta kindi hari abakunze kuvuga ko Jisho yapoteye atinya kwiyerekana ngo kubera arabizi ko ibintu by'ubusitari usanga abademo baba bakunda cyane yiwa ngo agwaye igihwa ngo atinya ko kwicucu zimwoma inyuma kubavuga uko ga Jisho bivuga kwiki oya sukuvuga uko n'ijambo ry'Imana ravuga ati byose turavyemerewe ariko si byose bitugirira akamaro sukuvuga igihwa kuvuga ngo ngwaye igihwa ariko abatazi ko ngwaye igihwa urakigwa oya ntacyo ngwaye kuko ibiri umudugo kuri bamwe abandi no mu manuko
amakuru twashoboye kwegeranya abantu mu bana biravugwa ko wiriga umuhira iminsi yose kwa mbere gushaka kwa Mungu uvaho uja mu ibare cyangwa nawe ugiye mu yandi mafere yiwawe bakavuga ati ubujisho nimba ari we jisho kabisa uyu muntu bambwiye ko witwirinde izina bakuzi jisho ntaryo bazi bakavuga bati nta nakandi kazi akora none wewe wipangiye inzu ugacubaho gute utagira ivyo ukora babona ntaka akazi naka akazi katumye wowe umenya akosa akazi ikintu cyatumye umenya sakazi ubwirana abantu bose uzi wowe hari abantu bose uzi wowe namenyekana bose barashoye abonzi bose barashobora kuba bibeshejeho nk'uko bibeshejeho kandi birirwa muhira oya erega ni nk'ibyo nakubwiye ibiri umudugo kuri bamwe abandi n'umumanuko umuntu wese afise ivyiwe nanje ni nkuko ubona afise ivyo wanje ego umuntu wese afise ivyiwe nkuko abandi bafise ivyiwabo ni jisho yamye akunda umudi wa hip hop twamye tubona ashigikira cyane ibintu vya hip hop umuntu akavuga ati hip hop y'u Burundi yoyo twavuze muziki en general hip hop imeze gute hip hop ni ikintu kinini hip hop ni ikintu kinini mbere gikwiye gushigwamwo inguvu apana jewe gusa n'abandi bokora nkanje badoshiremo inguvu muri hip hop ego jisho niki kintu cyari kintu ubona ko tutova ngaha tutavuze ya ubutumwa ushobora gushikiriza abafana b'umuziki w'u Burundi abafana b'ampaje yawe abafana abaririmvyi bariko baradukurikirana abakunzi ba ZTV online byacu nakaye kajambo babwira oya icuno shishikaza abafana cyambere ndabasavye urabona ko nanje nkoresha ingufu bagende kuri YouTube yanje ni jisho bakore subscribe benshi bagaruke kuri Instagram bagire follow Facebook nuko kugira dukomeze sivyo aho ubutumwa bugere hose nta kindi no basaba nico jisho ndagushimire sana kubona waheve ivyo urimwo ukabana natwe murakoze Juste Gaël nizere ko nikindi gihe nitwabahamagara muzotwita ego nivyaba ngombwa asante sana kwa kundi ahandi nari kumwe no muniga reka nabashimire nshimire mwebwe mwese mwakoze ivyo bishoboka vyose urango shimire reka nabashimire shimire mwebwe mwese mwabanye natwe gutamba wirorera birababaza biramugaza ndababwira ntigira j'aime partage na share biratwubaka cyane behind camera no Rastaman ariko akora ibishoboka vyose urango mu black man hani no mbere nshobore kuboneka ndababwira ati umukama bandindire ibiza vyose byo kumufuka no kumubiri bye bye ciao hasta la vista ula ushulo mushulo ushula none